Nyob rau lub sij hawm thaum uas Paj Yeeb Ntsha mus txog thiab nws mus saib Nkauj Kab Nag tag, Paj Yeeb Ntsha nws xuas rau Nkauj Kab Nag tej me tes me taw, xuas rau nws tej hauv pliaj tag, Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm hais rau lawv sawv daws hais tias, Ub, tus viv ncaus ntawm no mas nws tus ntsuj tus plig ces twb raug luag muab txhom thiab luag muab ntes mus lawm. Tiam sis twb vim yog hais tias nws tseem tshua tshua thiab tseem nco txog lub neej yav saum yaj no, nws yeej tseem tsis tau kam mus li, es nws lub cev thiaj li tseem tswj thiaj li tseem tsis tau qaug los txog rau hnub no xwb. Paj Yeeb Ntsha nws thiaj li tau hais rau lawv hais tias kom lawv cia li teeb kom tau ib lub thaj rau ntawd, es Paj Yeeb Ntsha yuav ua neeb mus caum saib puas tau Nkauj Kab Nag tus ntsuj tus plig lawm xwb. Sij hawm ntawd ces lawv thiaj li txawm teeb tsuag tsuag tau kiag ib lub thaj nyob rau ntawd. Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm mus cia kiag tau ib tshob dej los txog ntua, thiaj li txawm hais kom Nraug Yaj Ceeb tso kom tau nws ib teg ntshav rau hauv tshob dej ntawm no. Sij hawm ntawd ces Nraug Yaj Ceeb nws thiaj li txawm muab nws tus ntiv tes los tib tom ua rau tog ntshav liab vog, thiaj li txawm muab tso plhuav nrog ob peb teg rau hauv tshob dej hauv lawm. Thaum no Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm muab kiag tau ib txoj xov paj dawb dawb coj los tsau kiag rau hauv cov dej uas muaj Nraug Yaj Ceeb cov ntshav nyob rau hauv. Txoj xov paj ntawd ces tsuas Nraug Yaj Ceeb cov ntshav tag ua rau txoj xov paj ntawd ces liab ploog lawm xwb. Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm muab kiag txoj xov paj ntawd coj los khi rau Nkauj Kab Nag sab tes. Thaum uas Paj Yeeb Ntsha nws yuav nce thaj ua neeb ntawd, ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li tau hais rau lawv sawv daws hais tias ib pliag saum no mas yuav muaj nag xob nag cua loj heev li, tiam sis kom lawv txhua tus tsis txhob ntshai. Lawv yeej meem kaw qhov rooj kom khov kho, thiab tsis txhob tawm mus rau sab nraud li, tsis pub kom ib tug tsiaj dab tsi los hla ntawm uas Paj Yeeb Ntsha hauv ntej. Lawv sawv daws thiaj li txawm hais tias ua li ntawd lawv mam li saib xyuas kom zoo, tsis pub kom muaj dab tsi tshwm sim li ntawd ntag. Thaum no Paj Yeeb Ntsha nws thiaj li txawm nce thaj hlo ua neeb lawm. Pom Paj Yeeb Ntsha caij rawv nws ib tug txiv nees dawb, tsuas paub hais tias ya yuj li plaws mus rau pem qab ntuj kawg mus caum Nkauj Kab Nag tus ntsuj tus plig lawm xwb. Thaum uas Paj Yeeb Ntsha mus txog ntua rau hauv tub tuag teb, mas tsuas pom hais tias pos huab niab xwb, yeej tsis paub hais tias txoj hauv kev yog mus rau qhov twg li lawm. Paj Yeeb Ntsha nws thiaj li txawm muab kiag nws lub tes tsho tib npuag xwb ua ciav thaum no cov huab ntawd cia li zam kev zom pes zaws, ho mam li pom kev zuj zus tuaj. Txoj hauv kev ces to tog mus rau pem tom hauv ntej lawm xwb. Thaum twb pom txoj ncauj kev tseeb meej li no lawm ces Paj Yeeb Ntsha mam li taug kiag txoj kev ntawd mus. Paj Yeeb Ntsha mus mus ua ciav txawm mus tshwm plaws rau ntawm ib lub zos. Lub zos ntawm no mas tsuas pom tib co tsev vov nqeeb nkaus xwb, zoo li saum yaj ceeb no thiab ntag. Paj Yeeb Ntsha nws thiaj li txawm ncaj nraim mus rau hauv plawv zos. Thaum Paj Yeeb Ntsha mus txog rau hauv ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li xam lub tsev uas loj tshaj plaws. Thaum no Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm pom ib lub tsev uas yeej yog lub tsev loj tshaj plaws nyob rau hauv lub zos no. Ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm ncaj nraim mus rau ntawm lub tsev ntawd lawm. Ua ciav thaum Paj Yeeb Ntsha mus txog ntua rau ntawd xwb, mas pom nyob rau hauv plawv zos ntawm lub tsev ntawd mas sawv daws mas ua noj ua haus lom zem xov npo. Tus qaug li cas los muaj. Lub sij hawm ntawd ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm xam tsuag tsuag ua ciav txawm pom dhia Nkauj Kab Nag ces zaum tib pob rau ntawm lub rooj quaj quaj cia xwb. Cov neeg nyob rau hauv ces yeej ntsia tsis pom Paj Yeeb Ntsha kiag li ntag. Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm mus tuav kiag Nkauj Kab Nag sab tes thiab hais tias, Nkauj Kab Nag, yog koj tiag los sav? Ua cas koj thiaj tuaj nyob dab tsi rau ntawm no? Nkauj Kab Nag nws thiaj li txawm teb ntua hais tias, Koj yog leej twg? Ua cas koj ho paub kuv lub npe thiab? Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm teb hais tias, Kuv lub npe hu ua Paj Yeeb Ntsha, kuv yog ib tug nkauj neeb siv yim. Kuv tuaj ntawm no yog kuv tuaj tos koj rov qab xwb, vim luag thov txog kuv lub dag lub zog, kuv thiaj li tuaj tos kom tau koj. Ua rau Nkauj Kab Nag mas zoo siab tshaj plaws, teb ntua rau Paj Yeeb Ntsha hais tias, Tiag tiag li los? Nkauj Kab Nag nws thiaj li txawm so tsuag tsuag nws cov kua muag tag nrho thiab hais tias, Yog li ntawd ces mus, wb cia li mus tam sim no. Thaum no Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm tuav kiag Nkauj Kab Nag sab tes tawm plaws hauv cov neeg coob coob hauv los mus. Nkawd ob leeg txawm caij kiag ib tug nees tawm plaws hauv lub zos ntawm no mus xwb. Thaum no hwm looj, lawv mam li saib ua li cas twb tsis pom Nkauj Kab Nag nyob rau qhov twg lawm. Lawv sawv daws mam li nrhiav vij voog rau ub rau no los yeej tsis pom li lawm. Hwm Looj thiaj li txawm npau taws heev, nthe nqho hais tias yeej yuav tsum yog muaj leej twg tuaj coj Nkauj Kab Nag mus lawm xwb. Hwm Looj thiaj li tau txib kiag nws cov tub npab tub qhe nrog Hwm Looj mus nrhiav tam sim no, pom lawv cia li yaj ntshis qhov chaw ntawd mus lawm. Ua ciav Paj Yeeb Ntsha nkawd tseem nyuam qhuav los dhau plaws ntug zos rau puag tom ntej zog no xwb, twb muaj kiag plaub tug tub hluas loj siab ntshua ib leeg tuav rawv ib rab ntaj, tib plhaw tav kiag nkawd kev lawm ntag. Nkauj Kab Nag saib ua cas txawm yog Hwm Looj lawm xwb. Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm hais tias, nej cov ntawm nej yog leej twg ho los tav wb kev li no thiab? Yog tsis xav muaj teeb meem cia li zam kev rau wb tam sim no, tsis li ntawd nej tsis txhob tu siab. Thaum no Hwm Looj thiaj li txawm teb ntua thiab nam zog los hais kiag rau Paj Yeeb Ntsha hais tias, lo lus ntawm koj, tsim nyog kuv yog tus uas nug koj lawm. Koj yog leej twg ua ciav koj tseem muaj tsab peev xwm tuaj coj kuv poj kuv sev nyob rau hauv kuv teb kuv chaw no mus lawm thiab? Yog hais tias koj tsis xav ntsib teeb meem, koj cia li tso Nkauj Kab Nag los rau kuv tam sim no, kuv mam li zam kev rau koj mus. Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm teb ntua hais tias, tus me tub, ua cas nkauj nrab nkauj tsov muaj coob muaj ntau, koj ho tsis xaiv tsis tham tsis yuav? Koj ho yuav los yuav neeg yaj ceeb ua dab tsi? Hnub no luag txij luag nkawm thov txog kuv dag kuv zog, kuv thiaj li tuaj txog. Luag muaj niam muaj txiv khov kho nyob rau puag saum yaj hlub hlub thiab tshua tshua txog luag. Koj twb yuav luag tus ntxhais los lawm los koj twb tsis mus ua tshoob ua kos rau luag, twb tsis mus fi luag ib lub xov li. Koj puas paub hais tias yam uas koj ua no tseem tab tom txhaum rau lub ntuj thiab daim av? Yog koj yuav tso tseg ces tso tseg mus, yog hais tias koj tsis tso tseg, kuv yuav tsis zam txim rau koj li ntag. Kuv yuav tsum xa koj mus theej koj lub txhoj xwb xwb mas thiaj li yuav tag. Hwm Looj nws thiaj li txawm npau taws vog thiab teb ntua rov qab hais tias, tej ntawd koj kuv tsis nrog koj paub. Txawm li cas los koj yuav coj kom tau Nkauj Kab Nag nrog koj mus xwb xwb li no. Koj yuav tsum hla kom dhau kuv tso, yuav tsum kom txuj kom yeej kuv tso, mas koj thiaj li yuav coj tau Nkauj Kab Nag nrog koj mus. Lub sij hawm ntawd tsis hais dab tsi ntau li lawm, Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm muab kiag nws lub txiab neeb thau loo los txog ntua. Paj Yeeb Ntsha txheem khawv koob tsuag tsuag tag nrho, thiaj li txawm muab looj kiag rau Nkauj Kab Nag lub caj dab thiab muab rau Nkauj Kab Nag coj lawm. Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm tib plhaw saum nws tus niag nqis plhuav txawb nrov pauj rau hauv av. Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm thau kiag tau nws rab ntaj los tuav kiag rau ntawm tes, tib sav tom no mus, nrog Hwm Looj lawv sib ntaus sib tua, ua rau muaj ceem tshaj plaws. Thaum uas Paj Yeeb Ntsha tseem tab tom nrog Hwm Looj sib ntaus sib tua ntawd xwb, ces thiaj li txawm muaj kiag ob tug tib plhaw lawm txawb ntua rau ntawm Nkauj Kab Nag. Nkawd yuav npaj los txhom thiab los ntes Nkauj Kab Nag rov qab no ntag. Ua cas thaum nkawd los tuav kiag Nkauj Kab Nag li ntawd xwb, txawm pom lub txiab neeb ces cia li ci nplag, ua rau ob tug hluas ntawd ces cia li thaub qab ncho, ho hnov nkawd ob sab tes ces tsuas paub hais tias kub mob li mob. Nkawd yeej tsis muaj cuab kav yuav los txav ze thiab tuav tau Nkauj Kab Nag li ntag. Thaum Paj Yeeb Ntsha pom dheev li ntawd ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li fiav si puag tod los tsuav tib teb nws rab ntaj tuaj, ua rau ob tug hluas ntawd pov rhees. Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm muab peb plaub tug hluas ntawd tua thiab ntaus ua nws sab tag. Thaum no ces tsuas tshuav Hwm Looj tib leeg lawm xwb. Hwm Looj thiaj li txawm txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob npuaj tib teb tag nrho xwb av mas deej daws. Txawm pom Hwm Looj lub cev cia li txia ntshis los yog tib tug dab tsi mas txawv tsis txawv, yog tib tug dab ntxaug uas plaub mas tsuas paub tias nplwg loo dub nciab thiab txaus ntshai tshaj plaws li. Paj Yeeb Ntsha pom dheev li no xwb ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm thau kiag nws txwm kua neeb los txog ntua txheev tsuag tsuag khawv koob rau. Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm muab nws txwm kua neeb ntawd tib pov mus rau hauv av, txawm cia li txia ntshis los yog ob tug tub rog mas muaj zog thiab loj heev li, nqa loo ob rab ntaj thiab xwb ntag. Thaum no thiaj li txawm pom Paj Yeeb Ntsha ob tug tub qhe ntawd tib plhaw mus nrog Hwm Looj sib txov siav mas muaj ceem tshaj plaws. Pom lawv sib ntaus sib tua thiab sib mos rau ub rau no mas nrov vij vij vooj vooj. Tiam sis Hwm Looj nws tej txuj tej ci los kuj tsis yog dog dig kiag li thiab, thiaj li ua rau Paj Yeeb Ntsha ob tug peb zeej peb muas ntawd kov tsis yeej thiab tawm tsam tsis yeej yeej muab tsis mus li ntag. Thaum no ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm tsa hlo suab hais tias, Au, ntawm no kuv yog Paj Yeeb Ntsha, kuv me nyuam noob neej tsis paub qab ntog xais, tsuas tuaj raws li luag hais luag thov xwb. Tiam sis luag niag yeeb ceeb cuaj kaum los luag tsis tseev. Yog li hnub no kuv thiaj li thov hu txog yawm xob txwj xob laug, Nyob plaub ceg kaum ntuj plaub ceg kaum teb, niam Nkauj Huab txiv Nraug Cua, sawv daws cia li nqis ntsoos los nrog kuv tuaj thiab tshuav tshem tus dab phem ntawm no lauj. Ua cas thaum Paj Yeeb Ntsha hais tag nrho li no xwb, ntuj cia li dub nciab, hnov xob cia li pes tshiav nthe nrov ntig ntwg lawm xwb ntag. Tib lub sij hawm thaum no, nyob rau saum yaj ceeb ces tsuas pom hais tias lub ntuj ces dub nciab tsaus nti, pom nas xob nas cua ces loj li loj, nplawm ua rau tej xyoob tej ntoo mas tsuas paub hais tias nrov vig voog rau ub rau no, xob mas nrov ntig ntig ntwg ntwg, ua rau qab ntug mas tsuas paub hais tias ntsais tsias xwb, ua rau cov tib neeg nyob rau saum yaj ceeb mas ntshai thiab ceeb tag li ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb txawm hnov xob tua ib teg mas muaj ceem tsis muaj ceem nrov ntig ntwg rau puag nram qab zos, ua rau av mas deeg dawg xwb, ho no tsw kub nyiab ntxiag xwb ntag. Ua rau lawv tej pob ntseg ces tsuas paub hais tias nrov zeb lawm xwb, laj tag li. Thaum no ces nyob rau hauv yeeb ceeb, ces xob cia li tua tib teg mus rau Fwm Looj, ua rau Fwm Looj ib sab tes cia li tu nrho. Fwm Looj mam li yees ntshis rov qab los yog tib neeg dua. Fwm Looj ces raug tus niag xob ntawm no txiav nws sab ncaj npab lawm mas ua rau nws sab heev li. Nws cia li da luam rau hauv av thiab sawv tsis tau li lawm. Lub sij hawm thaum zoo li no lawm, ces cia li tshwm plaws ib tug txwj laug tawm plaws ntawd los thiab. Pom tus duab ci ntsa mas tsuas paub hais tias ci dawb paug, hnav ib ce zam dawb paug thiab xwb, plaub hwj txwv mas ntev li ntev. Lub sij hawm ntawd tus txwj laug ntawd thiaj li txawm hais kiag rau Paj Yeeb Ntsha hais tias, Me ntxhais Paj Yeeb Ntsha, yog koj muaj teeb meem dab tsi tiag ua cas koj yuav hu kuv ceev ua luaj li? Paj Yeeb Ntsha pom dheev li ntawd ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li hawm kiag thiab hais kiag hais tias, Hawm koj yawm ceeb tus muaj hwj chim, twb vim yog hais tias peb neeg yaj ceeb, peb nyob peb kev kaj ntug, peb tsis tau ua txhob ua txhaum rau leej twg. Nyuag Hwm Looj ntawm no siab tsis ncaj plawv tsis ncees. Peb neeg yaj ceeb luag muaj luag txij luag nkawm, luag muaj luag puav pheej zoo zoo lawm, tiam sis nws cia li tuaj coj luag ntsuj tub ntsuj ntxhais los ua nws poj nws sev lawm xwb, yam uas luag twb tsis tau txaus siab hlo li. Kuv nyob rau saum yaj ceeb, yog ib tug nkauj neeb siv yis cawm noob neej ntiaj teb. Yog li luag ua niam ua txiv luag tuaj thov txog kuv lub dag lub zog lawm, kuv thiaj li tuaj txog rau ntawm no thiab yuav tuaj coj kom tau luag rov qab. Tiam sis tus neeg ntawm no cuaj kaum los yeej tsis tseev li, kuv thiaj li tau hu koj los pab txiav txim thiab coj tus neeg ntawm no mus teem txim no ntag. Yawm Ceeb thiaj li txawm ncaws ncaws hau thiab teb hais tias, Txhua yam yog muaj li no ne yom. Yawm Ceeb thiaj li txawm tig mus rau ntawm Hwm Looj thiab hais rau Hwm Looj hais tias, Me tub Hwm Looj, koj tseem tshuav dab tsi yuav hais ntxiv thiab? Ua ciav txawm pom kiag Hwm Looj niam thiab txiv, nkawd thiaj li txawm khiav sa lam tuaj txog ntua rau qhov chaw ntawd lub sij hawm ntawd thiab ntag. Thiaj li txawm tsa kiag Hwm Looj sawv los txhos caug ntua. Hwm Looj thiaj li txawm hais tias, Tseeb tiag, Nkauj Kab Nag yeej yog ib tug neeg yaj ceeb, tiam sis zoo li luag hais Nkauj Kab Nag tsis tau yog leej twg tus. Qaib tsis tau los ntshav ntsej, npua tsis tau los ntshav ntswg, leej twg npab ncab yog leej twg nyab, leej twg npab ntev yog leej twg sev xwb. Yog li no kuv nyiam raug nws lawm, kuv thiaj li mus coj nws los ua kuv poj kuv sev xwb. Qhov no kuv xav hais tias yeej tsis txhaum rau leej twg. Yog hais tias Nkauj Kab Nag tsis txaus siab, ces kuv yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav coj tau Nkauj Kab Nag los li. Sij hawm ntawd ces Yawm Ceeb thiaj li txawm hais tias, Me ntxhais Paj Ceeb Ntshav, yog Hwm Looj hais li no lawm, ne koj pom zoo li cas xwb? Koj ho sim hais los so. Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm teb ntua hais tias, Yawm Ceeb, tej nws hais ntawm koj yeej tsis muaj tseeb. Tos peb neeg yaj ceeb ho nrog nws ua nkauj ua nraug tau los twb vim yog hais tias peb neeg yaj ceeb tsis muaj txuj muaj ci, tsis muaj khawv koob dab tsi li. Hwm Looj nws yog ib tug neeg muaj txuj muaj ci muaj khawv koob. Hwm Looj tau ua khawv koob txuj ci rau peb neeg yaj ceeb, peb neeg yaj ceeb thiaj li tau lees lus rau nws lawm xwb, thiab thiaj li muaj tsab peev xwm nrog nws txus lus tau xwb. Ho hais txog ntawm Nkauj Kab Nag txij Nkauj Kab Nag nkawd, yeej puav leej muaj puav pheej nyob rau ntawm no lawm ntag. Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm tuav kiag Nkauj Kab Nag sab tes tsa hlo, saib ntawm no saib mas. Thaum no lawv sawv daws mam li saib kiag rau ntawm Nkauj Kab Nag sab tes ua ciav txawm pom dheev ib lub kauj toog npab liab ploog ci hob nyob rau ntawd xwb. Thaum pom li ntawd tag, ces Yawm Ceeb thiaj li txawm tig rov qab mus hais rau Hwm Looj hais tias, Me tub Hwm Looj, tej ntawm no puas yog muaj tseeb li Paj Yeeb Ntsha hais tiag? Hwm Looj kuj hais tsis tau lo twg, nws kuj txawm teb hais tias yeej muaj tseeb tiag. Yog li no Yawm Ceeb thiaj li txawm los nug rau Nkauj Kab Nag hais tias, me ntxhais Nkauj Kab Nag, koj yog tus nyob rau qhov teeb meem ntawm no, yog li ntawd kuv sim nug koj sob, koj yuav nrog Hwm Looj nyob ua nws tus poj niam nyob rau hauv no los koj yuav nrog Nkauj Deeb Sis Yem rov qab lawm saum yaj ceeb? Nkauj Kab Nag thiaj li txawm teb hais tias, Nkauj Kab Nag ib txwm tsis tau nyiam thiab yeej tsis tau hlub Hwm Looj los dua li. Tshwj xeeb tshaj tus neeg uas Nkauj Kab Nag hlub tshaj plaws ntawd ces tsuas yog nrog Yaj Ceeb ib leeg nkaus xwb. Nkauj Kab Nag yuav rov qab mus lawm yaj ceeb. Thaum no Yawm Ceeb thiaj li txawm ncaws ncaws hau thiab thiaj li txawm teb rov qab hais tias, nej cov teeb meem ntawm no ces kuv paub lawm. Me tub Hwm Looj, rooj plaub zaum no koj yog tus swb lawm na, vim koj siab tsis ncaj plawv tsis ncees. Koj tau mus txeeb luag poj luag sev los ua koj poj koj sev, koj tau mus txeeb luag teej luag tug los ua koj teej koj tug, mas koj tau ua txhaum rau txoj cai ntuj ntawm neej thiab dab lawm. Kuv yuav muab koj rau txim tag ib txhis tsis pub kom koj mus tshwm rau saum yaj ceeb li. Yog hais tias koj tseem tawv nyom thiab, ces yawm xob txwj xob laug yuav tua koj ntag. Ho nyob li ntawd koj txiv xeev laus ua ciav, koj twb yog ib tug laus neeg lawm, koj twb paub ntsoov hais tias tej me tub me nyuam ua tsis yog lawm ua cas koj ho tsis cheem? Koj tseem cia lawv ua raws thiab ywj raws li lawv lub siab nyiam siab ntshaw thiab, thiaj li muaj tej teeb meem ntawm no. Yog li ntawd, kuv yuav muab koj lub meej mom txiv xeev laus rho tawm, cia lwm tus los ua. Sij hawm ntawd ces txiv xeev laus uas yog Hwm Looj txiv thiaj li txawm teb ntua hais tias, txawm li cas los teeb meem twb los txog txij no lawm, nws txaus siab ua raws nraim li Yawm Ceeb hais, tsuas yog hais tias Yawm Ceeb ho tseg nws tus me tub txoj sia xwb no. Yog li no, nyob rau thaum no ces Yawm Ceeb thiaj li txawm hais rov qab rau Paj Yeeb Ntsha hais tias, me ntxhais Paj Yeeb Ntsha, txhua yam ces tsuas tiav li no lawm xwb, ces neb kav tsij rov qab mus nawb. Paj Yeeb Ntsha nws thiaj li kuj txawm hais rov qab hais tias, ua tsaug ntau nawb Yawm Ceeb, qhov koj tseem pab los txiav txim rau peb sawv daws thiab. Paj Yeeb Ntsha hais li ntawd tag ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm tib plhaw mus zaum ntua rau puag saum nws tus txiv nees rub rhe Nkauj Kab Nag los zaum kiag rau saud thiab. Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm nplawm tib teg nws tus nees tsuas pom hais tias hnov lub suab nees heev lawm, thiab ya kiag rau puag tim qab ntug khwb lawm xwb lauj. Ces nyob rau saum yaj no, lub sij hawm thaum uas xob tua ib teg muaj muaj ceem tswm hiav ntxiag li ntawd tag nrho tib pliag zoj xwb, ces ntuj ntsiag txiaj ho teb ntsiag to. Tib pliag zoj li ntawd ces nag xob nag cua cia li tu tus yees, txhua yam txhua tsav rov qab tus yees zoo li qub lawm. Suab kab suab noog mam li hnov quaj zom pes zaws puag nram tej kwj ha puag pem tej kaum roob tuaj. Lub ntuj mam li kaj thiab mam li pom tus duab tshav ntuj tuaj. Thaum uas lub ntuj twb kaj li ntawd lawm ces lawv sawv daws mam li los saib rau Nkauj Kab Nag, pom Nkauj Kab Nag lub ntsej muag ces twb pib tshiab zuj zus tuaj lawm. Tib pliag zoj li ntawd ntxiv los xwb, ces Paj Yeeb Ntsha nws mam li nqis neeb los. Thaum Paj Yeeb Ntsha twb nqis neeb los lawm, Paj Yeeb Ntsha mam li ncaj nraim mus saib Nkauj Kab Nag. Thaum no lawv sawv daws mam li hais tias zoo li cas xwb, Paj Yeeb Ntsha ua neeb mus ne ho mus pab puas tau lawv tus me ntxhais Nkauj Kab Nag ntawm no thiab. Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm hais tias Paj Yeeb Ntsha twb mus pab thiab twb coj tau Nkauj Kab Nag tus ntsuj rov qab los rau hauv nws lub cev lawm. Tsuas yog hais tias Nkauj Kab Nag nws tus kheej tseem tsis tau tau thiab tsis tau muaj zog, nws thiaj li tseem tsis tau xeev los xwb. Kom lawv yeej meem ua siab loj tib pliag no xwb ces tej zaum nws yuav xeev rov qab los lawm no. Nraug Yaj Ceeb ces zaum rawv rau ntawm npoo txaj tuav rawv Nkauj Kab Nag sab tes xwb. Nkauj Kab Nag niam thiab Nkauj Kab Nag txiv kom Nraug Yaj Ceeb kav tsij mus so, es cia nkawd mam li los saib xwb. Tiam sis Nraug Yaj Ceeb tsuas hais tias Nraug Yaj Ceeb tsis ua li cas thiab nws yuav zov ntawm no, yuav zov kom txog ntua rau thaum uas Nkauj Kab Nag nws xeev thiab tsim rov qab los. Lawv sawv daws kuj tsis pom qab yuav hais li cas, yog li no lawv nyias kuj mus nyias tag lawm. Ua ciav Nraug Yaj Ceeb twb zov zov Nkauj Kab Nag li ntawd los tau ib tag hmo. Lub sij hawm ntawd tej zaum yuav tav thaj tsam li 11 moos yav tsaus ntuj ntawd lawm ntag. Nkauj Kab Nag mam li hnov thiab xeev rov qab los ua ciav Nkauj Kab Nag txawm hnov zoo li muaj leej twg sab tes mas tuav rawv Nkauj Kab Nag sab tes sov so xwb. Nkauj Kab Nag mam li tig kiag los saib ua cas txawm pom dheev Nraug Yaj Ceeb tib tug khaub hlab nyo ho tsuas paub hais tias pw khooj rau ntawm npoo txaj, Nraug Yaj Ceeb sab tes ces tuav rawv Nkauj Kaj Nag sab tes ruaj ruaj tsis tso li. Nkauj Kaj Nag nws thiaj li txawm ua kua muag ntws si thiab cev loo nws sab tes mus plhws ntshis Nraug Yaj Ceeb sab plhu, ua rau Nraug Yaj Ceeb hnov dheev, nws thiaj li tsa hlo taub hau los saib kiag no ua ciav Nkauj Kaj Nag nws twb xeev los lawm sab. Thaum no mas ua rau Nraug Yaj Ceeb mas zoo siab tshaj plaws li. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm sawv tsees muab kiag nws ob sab tes los tuav kiag Nkauj Kaj Nag ob sab tes, thiab thiaj li txawm hais rau Nkauj Kaj Nag hais tias, Nkauj Kaj Nag, koj twb xeev los lawm los? Koj xeev los lawm tiag tiag li, koj puas paub hais tias ua rau kuv zoo siab heev li os Nkauj Kaj Nag? Sij hawm thaum no ces Nkauj Kaj Nag thiaj li txawm saib mus rau Nraug Yaj Ceeb, ntsia mus rau Nraug Yaj Ceeb tej ntsej muag tej ces tib tug ntsej muag nphob nyo, ntsej muag daj tseem ho plis ncauj ces dawb pwb paug xwb. Tus neeg uas nws tsis muaj mob es nws txhawj txhawj txog ib tug neeg mob nws mus zov, ces twb ua rau nws cia li yuav dhau los yog ib tug neeg mob li lawm thiab. Nkauj Kab Nag thiaj li txawm hais rau Nraug Yaj Ceeb hais tias, Nraug Yaj Ceeb, kuv tsis ua li cas. Yog ua li cas rau koj lawm es koj thiaj li zoo li no, yuav ua rau koj tej ntsej muag nphob xuav, plis ncauj dawb tag li no li thiab os? Nraug Yaj Ceeb nws kuj teb hais tias, Kuv tsis ua li cas, me me li no xwb. Koj twb xeev lawm ces nyob twj ywm rau ntawm no, kuv mus hais koj niam thiab koj txiv nkawd los saib koj. Nraug Yaj Ceeb sawv tsees qhov ntawd tseem tab tom yuav rhais ruam mus xwb, ces Nkauj Kab Nag thiaj li txawm tuav kiag Nraug Yaj Ceeb sab tes, hais rau Nraug Yaj Ceeb hais tias, Nraug Yaj Ceeb, tsis txhob mus. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm rov qab los zaum ntua. Nraug Yaj Ceeb nws thiaj li txawm muab Nkauj Kab Nag tsa sawv kiag coj los ib kiag rau ntawm phab ntsha. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm hais rau Nkauj Kab Nag hais tias, Nkauj Kab Nag, yog ua cas koj ho tsis pub kuv mus? Pom Nkauj Kab Nag cev hlo nws ob sab tes los tuav kiag Nraug Yaj Ceeb ob sab tes, thiab Nkauj Kab Nag hais rau Nraug Yaj Ceeb hais tias, Nraug Yaj Ceeb, ua cas kuv yuav nco koj ua luaj li? Ntawm no kuv xav kom yog tiag tiag xwb es tsis txhob yog npau suav. Koj puas paub hais tias kuv twb xav lawm hais tias ntshe zaum no ces ntshe kuv yuav tsis tau rov qab los ntsib koj dua li lawm no. Es ntshe nyob rau tiam no ces ntshe kuv yuav rov qab plam koj dua thiab, ua rau kuv mob siab thiab kuv nco txog koj tshaj plaws li Nraug Yaj Ceeb. Nraug Yaj Ceeb nws los kuj ua kua muag ntws si, thiaj li txawm rub rhe Nkauj Kab Nag coj los puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm hais tias, Niag ruam, ntawm no yog tiag tiag nws tsis yog npau suav. Thov txim vim kuv tsis zoo xwb. Txij no lawm yav tom ntej, txawm yuav ciaj thiab yuav tuag los kuv yeej tsis pub koj rau leej twg, thiab kuv yeej tsis pub kom koj ua li cas lawm. Kuv hlub koj heev li. Thaum Nkauj Kab Nag niam thiab txiv hnov zoo li Nkauj Kab Nag thiab Nraug Yaj Ceeb nkawd sib sib tham, yog li ntawd lawv sawv daws mam li los saib ua ciav Nkauj Kab Nag nws twb xeev thiab hnov los lawm tiag, mas ua rau lawv txhua leej txhua tus mas zoo siab tsis txawj tag li. Ces thaum uas Nkauj Kab Nag nws twb zoo los lawm, ua rau lawv txhua leej txhua tus mam li cav ntsoov ntsoog hais tias Nraug Yaj Ceeb nws tau muab nws txoj sia ciaj pauv sia tuag, mus coj tau Nkauj Neeb Siv Yis tuaj ua neeb kho. Zaum no Nkauj Neeb Siv Yis thiaj li tuaj kho tau Nkauj Kab Nag zoo rov qab los lawm. Yog li no Nkauj Kab Nag niam thiab Nkauj Kab Nag txiv nkawd thiaj li pom zoo, thiab yuav muab Nkauj Kab Nag rau Nraug Yaj Ceeb yuav ua poj niam no ntag. Nyob rau lub sij hawm thaum lawv sawv daws cav li no, thiaj li txawm ua rau Tub Fwm hnov. Thaum no Tub Fwm hnov tau hais tias nws mob siab tshaj plaws li. Tub Fwm thiaj li txawm hais kom Tub Fwm niam thiab txiv cia li mus nqis tsev hais, thiab mus yuav kom tau Nkauj Kab Nag los ua nws tus poj niam tam sim no no ntag. Ua ntej thaum uas Nkauj Kab Nag niam thiab Nkauj Kab Nag txiv yuav muab Nkauj Kab Nag mus rau tus ntsej muag ntsuag ntawm no, Tub Fwm txiv thiaj li txawm hais tias yuav ua tsis tau li ntawd, vim thaum Nkauj Kab Nag muaj mob muaj nkeeg, txoj sia nrom siav nrag lawm xwb, los nkawd ib txiv tub twb tsis mus pab tsis mus saib Nkauj Kab Nag li. Es yog li ntawd nkawd ib txiv tub yuav muaj ntsej muag mus fij Nkauj Kab Nag txiv li cas? Zaum no tub ntsuag twb tuaj pab tau lawm, ces tam sim no nkawd yeej tsis muaj txoj cai yuav mus txeeb Nkauj Kab Nag ntawm tub ntsuag los li lawm ntag. Txawm hais li ntawd los Tub Fwm yeej tsis tseev li. Tub Fwm thiaj li txawm hais rau nws txiv hais tias, Txiv, koj hais dab tsi li ntawd ko? Koj pam xeeb yog ib tug tswv zos nyob rau hauv peb lub zos no, kuv los pam xeeb yog ib tug tub tswv zos diam thiab. Txawm li cas los wb yuav tsum mus hais kom tau rau kuv xwb xwb li ntag. Thaum no Tub Fwm ua heev dhau li lawm, ua rau Tub Fwm niam thiab Tub Fwm txiv nkawd los kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Nkawd thiaj li yuav tau ua raws nraim li uas nkawd tus me tub nws lub siab nyiam thiab siab ntshaw. Nyob li ntawm Nkauj Kab Nag lawv ces lawv twb tsis paub dab tsi, lawv tsuas yog tos kom Nkauj Kab Nag tus mob nws zoo tu qab nrho tso, es lawv mam li ua tshoob ua kos rau Nkauj Kab Nag thiab Nraug Yaj Ceeb nkawd xwb no. Ua ciav nyob rau muaj ib hnub thaum sawv ntxov ntxov ntawd xwb, txawm pom Tub Fwm nrog rau ob tug kev txwj neeg laus thiab nrog rau Phij Laj niam tais Ntsuab lawv sawv thiaj li txawm ncaj nraim tuaj txog ntua rau ntawm Nkauj Kab Nag lawv tsev. Thaum no twb ua rau Nkauj Kab Nag txiv poob siab nthav lawm ntag. Thaum uas lawv tuaj txog li no, ces lawv thiaj li txawm rub rooj rub tog los zaum sib tham. Ces lub sij hawm ntawd ob tug laus uas cev ncauj cev lus thiaj li txawm hais kiag hais tias, qhov lawv tuaj ntawm no mas tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis twb tau 10 lub xyoo uas dhau los, lawv plaub tug laus tau muab ob tug me nyuam sib qhaib, yog li ntawd los txog rau hnub no, ces ob tug me nyuam twb tiav nkauj tiav nraug lawm. Lawv tuaj no ces tuaj raws li niam thiab txiv tog tub, tuaj tos tuaj yuav lawv tus me ntxhais mus rau tus tub thiab ua tus tub poj niam xwb. Thaum hnov dheev li no xwb, ua rau lawv sawv daws mas poob siab tag, ua cas txhua yam ho los zoo li no lawm thiab. Nkauj Kab Nag txiv nws thiaj li txawm hais tias, ob, hais li no rau nej sawv daws nawb, hais txog tej lus tau cog tseg thiab tau muab ob tug me nyuam sib qhaib yav tag dhau los, wb ob tug laus los yeej tseem nco ntsoov. Tiam sis zoo li txhua tus twb paub thiab twb pom hais tias nkawd tus me ntxhais Nkauj Kab Nag ntawm no, nws muaj ib tug mob hnyav heev li, txog qhov uas nws yuav luag tsis muaj txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Tub Fwm twb tsis quav ntsej, twb tsis tuaj saib tsis tuaj xyuas, ua ntsej lag muag dig yeej tsis paub txog nkawd tus me ntxhais li. Yog li no, nkawd ob tug thiaj li txawm tshaj tawm rau ntiaj tog qaum peg paub hais tias, yog hais tias leej twg muaj peev xwm kho tau Nkauj Kab Nag zoo rov qab los, ces nkawd yuav muab Nkauj Kab Nag rau tus ntawd no ntag. Yog li no nyob rau hnub no, ces Nraug Yaj Ceeb nws twb muab sev ciaj pauv sev tuag mus kho tau Nkauj Kab Nag zoo rov qab los li no lawm. Yog li no nkawd yuav muab nkawd tus me ntxhais Nkauj Kab Nag ntawm no rau Nraug Yaj Ceeb xwb. Es ntshe hnub no ces nkawd yuav muab tsis tau nkawd tus me ntxhais rau Tub Fwm, kom lawv txhob xav li cas thiab txhob tu siab es kom lawv rov qab. Thaum Nkauj Kab Nag txiv hais tag nrho li no xwb ua rau lawv txhua tus kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Tiam sis Tub Fwm thiaj li txawm teb ntua hais tias, yeej muaj li ntawd tiag, tiam sis Tub Fwm twb tsis tau hais tias Tub Fwm tsis yuav Nkauj Kab Nag no. Yog li lawv cov kev cog lus yav tag dhau los yeej tseem nyob ruaj khov li qub. Yog Nkauj Kab Nag txiv nkawd tsis ua raws li nkawd cov lus cog tseg, ces Tub Fwm thiab nws txiv nkawd yeej tsis zoo siab li no ntag. Lub sij hawm thaum Tub Fwm hais tag nrho li no xwb ua rau Nkauj Kab Nag txiv los kuj tsis pom qab yuav teb thiab yuav hais li cas rov qab. Nkauj Kab Nag txiv nws thiaj li txawm mus hu Nraug Yaj Ceeb thiab hais rau Nkauj Kab Nag hais tias, nkawd los ntawm no es Nkauj Kab Nag txiv muaj lus xav nrog nkawd tham. Thaum nkawd ob leeg los txog rau ntawd lawm, ces Nkauj Kab Nag txiv thiaj li txawm hais rau Nraug Yaj Ceeb hais tias, me tub, kuv yeej xav hais tias hnub no koj pab tau kuv tus me ntxhais Nkauj Kab Nag lawm, ces kuv yuav muab nws rau koj yuav ua poj niam no, tiam sis hnub no teeb meem ho zoo li no lawm. Yog li ntawd Tub Fwm txiv thiab kuv wb ces sib raug zoo heev li. Kuv kuj tsis xav kom nws tu siab rau kuv thiab, yog li ntawd koj ua tub ne koj ho xav li cas? Yog koj tsis xav li cas no ces kuv muab nyiaj rau koj. Hluas nkauj tseem tshuav coob tshuav ntau, tus zoo nkauj tshaj wb tus Nkauj Kab Nag ntawm no tseem muaj, peb mam li mus yuav rau koj xwb. Thaum no Nraug Yaj Ceeb nws thiaj li txawm txhos caug ntua rau hauv av pe kiag Nkauj Kab Nag txiv. Nraug Yaj Ceeb txawm ua kua muag poob dawb vog thiab hais tias, txiv ntxawm, nyiaj kub nws yeej muaj nqis kawg, tiam sis kuv yuav rau ib tiam xwb, yam kuv ntshaw tshaj plaws yog Nkauj Kab Nag xwb. Tiam tag los kuv twb plam nws lawm, yog li no nyob rau tiam no kuv tsis xav rov qab plam nws dua lawm. Tiam no yog txoj moo dab tsi lub ntuj thiaj li cia wb rov qab los sib ntsib sib pom dua. Txawm yuav ciaj thiab yuav tuag los kuv yuav tsis pub kuv plam Nkauj Kab Nag mus ib zaug ntxiv li lawm. Sij hawm ntawd Nkauj Kab Nag los kuj txawm txhos caug ntua rau ntawm nws txiv hauv ntej, thiab hais rau nws txiv hais tias, yog lawm os txiv, kuv los tsuas hlub thiab kuv yuav tsum yuav kom tau Nraug Yaj Ceeb xwb. Nraug Yaj Ceeb ib leeg xwb thiaj li yog tus neeg uas kuv hlub tshaj plaws nyob rau tiam no. Yog hais tias nyob rau tiam no kuv tsis tau Nraug Yaj Ceeb, ces kuv xum tuag xwb, kuv yeej tsis xum ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no li os txiv. Thaum nkawd ob leeg hais li ntawd tag ces ua rau Nkauj Kab Nag txiv ces hau kev twg tag tsis pom qab yuav hais lo twg. Sij hawm ntawd Poj Yeeb Ntsha los kuj nyob rau ntawd thiab. Nkauj Kab Nag txiv thiaj li txawm hais rau Poj Yeeb Ntsha hais tias, me ntxhais, tam sim no zoo li no lawm, koj ua ntxhais ne koj ho puas yuav muaj txoj hau kev tshwm thiab puas yuav muaj txoj hau kev tawm li cas rau lawv sawv daws lawm? Paj Yeeb Ntsha nws thiaj li txawm xav ib pliag zog ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm ntxhi tsuag tsuag tag nrho rau Nkauj Kab Nag txiv. Nkauj Kab Nag txiv thiaj li txawm hais tias, Ob, yog tiag los sav, ua ciav kuv ho xav tsis tawm li lawm. Thaum no ces Nkauj Kab Nag txiv thiaj li txawm tig mus hais rau lawv sawv daws hais tias, nkawd tsuas muaj Nkauj Kab Nag ib leeg nkaus xwb. Yog hais tias yuav muab Nkauj Kab Nag rau ib tug twg los ntshe ib tug twg yuav tu siab. Yog li cia kom lawv sawv daws rov qab mus tsev peb hnub tom ntej no, Nkauj Kab Nag txiv yuav muaj ib lub koom haum sib tw. Yog hais tias Tub Fwm thiab Nraug Yaj Ceeb nkawd leej twg muaj peev xwm tiag tus ntawd thiaj li yuav yog tus uas tau Nkauj Kab Nag ua nws poj nws sev. Thaum Nkauj Kab Nag txiv hais tag nrho li no xwb ces lawv sawv daws mam li rov qab tag lawm. Ho Paj Yeeb Ntsha thiab Nraug Yaj Ceeb, ces Nkauj Kab Nag txiv kuj coj nkawd coj mus zov lawm thiab. Tiam sis nyob li peb hnub ntawd, ces Nkauj Kab Nag txiv yeej tsis pub kom Nkauj Kab Nag thiab Nraug Yaj Ceeb nkawd sib cuag tau li. Yuav tsum yog nyob rau thaum uas txoj kev sib tw ntawm no xaus lawm, es yog hais tias Nraug Yaj Ceeb nws yog tus yeej no ces Nraug Yaj Ceeb thiaj li muaj txoj cai thiab thiaj li yuav pub nkawd los sib cuag tau xwb. Lub sij hawm ntawd thaum uas ua li ntawd lawm, Nraug Yaj Ceeb lawv nws kuj ua tsis tau li cas, Nraug Yaj Ceeb nws kuj nyuaj siab tshaj plaws li, xav hais tias xyov nws yuav ua txoj twg es nws thiaj li yuav yeej nyob rau saum no. Nraug Yaj Ceeb nws thiaj li txawm tuaj mus zaum tib tug ntshoo tsho nyob rau ntawm ib tsob qab ntoo, xav zoj hais tias ua li cas yus yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, twb tsis muaj kwv tij neej tsa nyob rau qhov twg uas yuav los pab yus, es zaum no Nraug Yaj Ceeb yuav ua li cas nws thiaj li yuav sib tw yeej qhov kev sib tw ntawm no. Ntshe zaum no Nraug Yaj Ceeb kawg yuav plam Nkauj Kab Nag mus rau lwm tus xwb xwb li. Nraug Yaj Ceeb kev xav nrog rau nws lub kua muag nrog poob tus toj mus rau hauv av lub sij hawm ntawd. Paj Yeeb Ntsha pom tau li ntawd ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm ncaj nraim los zaum kiag rau ntawm Nraug Yaj Ceeb ib sab thiab hais tias, Tij laug, ua cas hnub no koj yuav ntsoov ua luaj li? Tsis yog hais tias koj nyuaj siab dab tsi los? Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm teb hais tias, Tsis muaj dab tsi thiab muam ntxawm. Twb yog hais tias tshuav ob hnub lawm xwb ces twb txog rau hnub sib tw lawm, es xyov Nraug Yaj Ceeb yuav ua li cas es nws thiaj li muaj yeej nyob rau saum no. Nws yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, kwv tij neej tsa los tsis muaj, es xyov zaum no nws yuav ua li cas. Es Paj Yeeb Ntsha ne, nws ho puas yuav muaj ib txoj hau kev twg uas yuav los pab tau Nraug Yaj Ceeb lawm thiab no? Lub sij hawm thaum uas Nraug Yaj Ceeb hais li ntawd tag ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm teb hais tias, Tij laug, tsis txhob txhawj. Yog tias tiam no Nkauj Kab Nag neb yeej tiam ntawd los ua txij ua nkawm thiab los sib tau lawm tiag, ces koj yeej yuav tsum muaj yeej xwb xwb li. Tus paub thiab nkag siab Nkauj Kab Nag tshaj plaws ces tsuas yog koj ib leeg nkaus xwb. Koj yuav tsum ntseeg koj tus kheej thiab. Thaum Paj Yeeb Ntsha hais tag li no xwb, ces kuj ua rau Nraug Yaj Ceeb nws kuj siab loj zog lawm thiab. Sij hawm mas khiav ceev tshaj plaws li, tib pliag ntshis xwb ces twb txog ntua rau hnub thib peb uas yog hnub lawv sawv daws yuav tau sib tw ntawd lawm. Nyob rau hnub ntawd ces pom lawv sawv daws tuaj txhij vog rau puag nram tiaj, pom cov kev txwj neeg laus neeg paub tab tseem ceeb tuaj zaum nplawg ntub ntias thiab ua tus txiav txim no ntag. Lub sij hawm ntawd Nkauj Kab Nag txiv thiaj li txawm tsa suab hais kiag hais tias, Nraug Yaj Ceeb thiab Tub Fwm, tam sim no nej npaj tau lawm los tsis tau tau? Yog nej npaj tau lawm ces peb yuav pib tam sim no lawm ntag. Lub sij hawm ntawd nkawd ob leeg thiaj li txawm teb hais tias nkawd twb npaj txhij lawm no. Ua ciav Nkauj Kab Nag txiv peb npuaj teg xwb, txawm pom tawm zos pes zaws los yog ib pab ntxhais hluas nkauj mas coob li coob xwb. Hnav tib ce zam thiab siab ib yam nkaus, tsis paub hais tias Nkauj Kab Nag yog tus twg li lawm. Sij hawm ntawd Nkauj Kab Nag txiv thiaj li txawm hais rau Tub Fwm thiab Nraug Yaj Ceeb nkawd hais tias, yog hais tias nkawd ob tug ntawm ko leej twg muaj peev xwm xaiv tau Nkauj Kab Nag nyob rau ntawm cov ntxhais ntawm no, ces tus ntawd thiaj li yog Nkauj Kab Nag tus txij tus nkawm thiab yog Nkauj Kab Nag tus tav tiag. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Kab Nag txiv thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias saib leej twg yuav xaiv ua ntej. Tub Fwm nws thiaj li txawm hais tias cia nws xaiv ua ntej no ntag. Sij hawm ntawd Tub Fwm thiaj li txawm mus txog ntua rau ntawm cov ntxhais hluas nkauj ntawd ua ciav tus no los xws li tus tod, tus tod los xws li tus pem lawm xwb, tsis paub xyov Nkauj Kab Nag yog tus twg tiag li lawm. Yog li no Tub Fwm thiaj li txawm xaiv tau kiag ib tug ntawd, cab kiag los txog ntua rau puag tom ntej zog no, thiaj li txawm muab txoj phuam uas txoj ntaub uas npog qhov muag ntawd qhib plho ua ciav tus ntawd ho tsis yog Nkauj Kab Nag thiab, ua rau Tub Fwm mas npau taws tshaj plaws li ua cas tseem xaiv tsis yog lawm thiab. Zaum no Nkauj Kab Nag txiv thiaj li txawm hais kiag rau Nraug Yaj Ceeb hais tias, Nraug Yaj Ceeb, tam sim no ces txog koj zeeg lawm ntag. Ua ntej thaum Nraug Yaj Ceeb nws yuav mus ntawd, Nraug Yaj Ceeb thiaj li tau txhos caug ntua rau hauv av thiab thov lub ntuj lub teb kom lub ntuj lub teb pab pov puag pov hwm, kom Nkauj Kab Nag thiab Nraug Yaj Ceeb nkawd tau los nyob ua ke, kom nyob rau lub sij hawm tam sim no Nraug Yaj Ceeb mus xaiv, kom nws xaiv tau Nkauj Kab Nag. Yog hais tias tiam no lub ntuj yeej tso nkawd los ua txij ua nkawm tiag tiag, thov kom Nkauj Kab Nag thiab Nraug Yaj Ceeb nkawd tau nyob ua ke. Thaum uas Nraug Yaj Ceeb hais tag nrho li ntawd ces Nraug Yaj Ceeb thiaj li ncaj nraim mus txog ntua rau ntawm cov ntxhais hluas nkauj ntawd. Nraug Yaj Ceeb mus saib ib tug dhau rau ib tug ua cas zoo sib xws ua luaj li. Nraug Yaj Ceeb saib ntawm ib tug sab tes mus dhau rau ib tug sab tes los ua cas ho tsis muaj leej twg uas muaj ib lub cim nyob rau hauv xib teg zoo ib yam Nraug Yaj Ceeb li. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm saib saib li ntawd mus txog ntua rau hauv plawv, saib kiag rau ib tug sab tes ua cas tus hluas nkauj ntawd sab tes, nws thiaj li txawm muaj kiag ib lub cim uas yog ib lub tias nyob kiag rau hauv xib teg zoo ib yam Nraug Yaj Ceeb lub thiab. Yog li no Nraug Yaj Ceeb thiaj li paub tau hais tias tus ntawm no ces yuav tsum yog Nkauj Kab Nag lawm xwb xwb li. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm rub rhe Nkauj Kab Nag tawm plaws ntawm cov ntxhais hluas nkauj ntawd los txog ntua rau puag tom ntej zog no, mam li muab txoj phuam npog ntsej muag ntawd tshem hlo no ua ciav Nraug Yaj Ceeb nws txawm xaiv tau Nkauj Kab Nag lawm tiag. Ua rau Nraug Yaj Ceeb mas zoo siab tshaj plaws li, Nkauj Kab Nag los zoo siab tsis txawj tag. Nkawd ob leeg cia li sib qawm liag thiab sib puag rau qhov chaw ntawd yam uas zoo siab heev li. Thaum uas txhua leej txhua tus twb pom hais tias txoj kev sib tw zaum no Nraug Yaj Ceeb nws yog tus yeej lawm, lub sij hawm ntawd ces Nkauj Kab Nag txiv nws thiaj li tau tshaj tawm hais tias nyob rau qhov kev sib tw tam sim no Nraug Yaj Ceeb nws yog tus yeej lawm. Ntshe yeej yog Nraug Yaj Ceeb thiab Nkauj Kab Nag nkawd txoj koob txoj hmoov yeej coj nkawd los ua txij ua nkawm. Yog li no Nraug Yaj Ceeb thiaj li yog tus xaiv tau Nkauj Kab Nag nyob rau zaum no, kom Tub Fwm tsis txhob xav li cas thiab tsis txhob tu siab. Tub Fwm ces tsis pom qab yuav ua li cas. Tom qab ntawd Nkauj Kab Nag txiv thiaj li txawm rov qab tshaj tawm dua ib zaug ntxiv hais tias, li peb plaub hnub tom ntej no ntxiv xwb ces Nkauj Kab Nag niam thiab Nkauj Kab Nag txiv nkawd yuav ua Nraug Yaj Ceeb thiab Nkauj Kab Nag nkawd rooj tshoob. Yog li no yuav tsum ua noj ua haus tsib hnub tsib hmos, kom txhua tus tau noj tau haus thiab tau tuaj koom kom tag nyob rau hauv nkawd rooj tshoob ntawm no. Yog li no kom txhua leej txhua tus tsis txhob mus qhov twg, txwm nkaus li peb plaub hnub tom ntej no xwb ces yuav ua rooj tshoob ntawm no rau nkawd lawm no. Ces nyob rau thaum uas txhua yam txhua tsav twb tiav li no lawm, ces txhua tus nyias mam li mus nyias vaj nyias tsev tag lawm xwb. Sij hawm twb tau kiag li peb plaub hnub tom qab no ntxiv, lawv thiaj li txawm ua ib lub tshoob uas loj tshaj plaws thiab zoo tshaj plaws rau nkawd ob leeg. Nkauj Kab Nag niam thiab Nkauj Kab Nag txiv thiaj li txawm muab tau cuaj hub nyiaj cuaj hub kub rau nkawd ob leeg coj mus pib rau Nkauj Kab Nag thiab Nraug Yaj Ceeb nkawd lub neej. Thaum no lawv sawv daws kuj mus ua tau ib lub tsev rau Nkauj Kab Nag thiab Nraug Yaj Ceeb nkawd nyob lawm. Thaum kawg ces nkawd kuj tau los nyob ua ke ua txij ua nkawm raws nraim li nkawd txoj kev ntshaw, thiab raws nraim li nkawd txoj kev cog lus uas tiam tag dhau los nkawd tau cog lus tseg ntawd. Thaum txhua yam twb tiav li no lawm, ces Paj Yeeb Ntsha kuj yuav tawm hauv lawv lub zos ntawm no mus txuas ntxiv lawm thiab. Nyob rau ib tag kis ntawd thaum sawv ntxov ntxov ntawd, ces Nraug Yaj Ceeb thiab Nkauj Kab Nag nkawd thiaj li txawm xa Paj Yeeb Ntsha tuaj txog ntua rau puag tim ntug zos no. Paj Yeeb Ntsha thiaj li txawm hais kom nkawd nyob kom nkawd sib sib hlub, es thiaj li yuav tsim nyog qhov nkawd muab siav ciaj pauv siav tuag thiab peem peem los txog ntua rau hnub no. Paj Yeeb Ntsha hais li ntawd rau nkawd ob leeg. Nyob li ntawd Nraug Yaj Ceeb thiab Nkauj Kab Nag nkawd los kuj ua Paj Yeeb Ntsha tsaug tsis txawj tag. Twb vim yog hais tias muaj Paj Yeeb Ntsha es nkawd thiaj li tau los nyob ua ke ua txij ua nkawm nyob rau hnub no. Yog hais tias tsis muaj Paj Yeeb Ntsha los pab los cawm thiab los muab lub tswv yim rau nkawd ces xyov nkawd puas muaj hnub no li thiab. Lub sij hawm ntawd txawm pom Nkauj Kab Nag nws cev tau ib pob mov su rau Paj Yeeb Ntsha. Paj Yeeb Ntsha thiaj li tau txais nkawd pob mov su ntawd ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li tau tawm hauv lub zos ntawm no mus lawm. Ho nyob li ntawd Nkauj Kab Nag